কামি শহর নগর হাতে খাতায় রাইখনায় শিকলা বদল বোমা বদল বরচ বুড়া যত্ন শয়তান বাইখা টিপরা ফাইকা তাকলাই টিপরা ফাইকা আরে টিপরা ফাইকা তাকলাই টিপরা ফাইকা টিপরা ফাইকা তাকলাই টিপরা ফাইকা আরে টিপরা ফাইকা তাকলাই টিপরা ফাইকা Gerani tui dulma bai Thansha englai kha joto palkai Uba gerani tui dulma bai Thansha onglai Kabang phai je khaga sabele Bele family apa semua hambai gorani kalau di taman bagus sini kaisa di sabisa mari ini kaisa sini saron mesin ke tidak di tamani kita makan ini kono bele hambai jadi di kubang rano bele hambai mari wa karan hingga hambai hambai dua ini kita makan ini sini kaisa Sampai mari bocin baba karena sentini tiara tak kaipano sung beleke tang foka baba karena ang beleke hambai karon hingai tang hingai sung edis ha pangma sung kaipano sung os homoy sung video chok khalia sung tini baba kara bele ke bokha bai khayo kopi ni maya tanga bai sung video khana ni mane tora likha bele ke baba karena ba hambai video chok khai mane hingai kaisa sini chikon khano khai ko sung next time ota sambari ni sung apu hachini sar candidate final sangka sora chini bisini sikon sa sung kini ora tong kholai mun khai dur kita silayo sung tong kita ni bisin te kaisa video ka oda khai manda ka sini district ni working president sini boron gunang Department ini 26 Asambari Block Committee ni Vice President Borom Gunang Subur Singh Borom Gunang sini Manoranjan Development Baba Block Committee ni sini TWF ni Sekretaris Kucing Prasa District ni Baba Paimanda Khajak Angtongwa Ani Logiwa Tongwa sini Block Committee ni Sekretaris Bukutung Nurila bele khai kinora morning meeting tongwa Block Committee tongwa kinora Jonpal khai sini oro sini bisini ngesikon sa khai sini oro kaisa video misil khajak Nora kai basak bisite tini jara bisite khai Ini kaisa no cini bisini nge cini pocin campur sorani Mane bobo bisite jar tini tong tholai ka sagre mo hangke to chung chini sabi Asambari constitution andarni chini pochin kamasora gaw panchayat na gaw panchayat no village committee ne andar chini pochin kamasora only chini pochin kamasora chungaro ini chini prathi jidi mani te chung kaisa tong thoglai mani panda khaile tongo sudo chini mo ang o je tini joy ba tong thoglai mani abo chini tibrasani joy ne angkai kha khayo mo ngari chin tibrasani joy chin tibrasani jidi mani only chung mo chungge oro tini oto borok khateng khaja khayo je chini pochin chamasarani buri chera YTF chikla botol theke armo khayo chung tini oro joto phaimata phanero chung joto no khateng khaja khayo oro tini chung chini prathi Onimesh Debroma jidi mannuti chung khale tongo ebong chung oro ote ebong chung ma wanchugo je mo chudo Onimesh Debroma jidi maiya chini Maharashtra ni tite chini je sara Tripura chung 13ta seat je jidi mamani abo chini bagai chini Tripura sani joy hini chung kha khayo Ota kaisa ko gelta tipelan mana ning tong ama bus joti kubu ya kia abo to chung tabo chung social media rogo bibinno media rogo onek media rogo onek kichu sai manu kintu aboni সম্পূর্ণ দায়িত্ব chini bobagra chini jingo chini Tripura mothani chairman bobagra no sob kichu sai manu bo tini bo chung khanamani chung gemniao khanai tongo je bo tini Amit Shah nuhun tongo Amit Shah bo bobai kok salai na bagai bono kobok tongo hini chung khanao gai asa khayo chung chini Tripura sani greater Tripura maya phano chini Tripura sani je solution abo chung manani hini chung kha khaile tongo Dado ni sini mungkin ani simong hingkai ani pochin chamasara nino o andarni ani sinimong hingkai 26 Asambari Block Committee ni Vice President Subol Singh Debroma.